pung ama sumang thangdorakle madu khongtekpana maru manau animakta tapna yeiduna yenglami makhol chumde bup bup lawi tingba loidriba pungni atopa ama silaknaba napangba adubu thajinkhe khudak aduda pung ama pairaga puthorakle madu mitangbana tapna yeiduna yengi ten ten haiduna makhol chumle tingba loirabani napangbana pung amamuk lauba imung lomda changlaklami mahakna kachindagi ama khallaga puthorakle mitangbana yeiduna yengi pup pup madu kanadi haiduna ama silunaba mabu thajilami napangba sauninglaklе handakti mahak pung ani puraga thorakle amana mangakta yalaki madu mahakna yeiduna makhol chumra haiduna yenglami atopa aduna khongtekpana yenglami napangbagi pungkhol kangkhalakhi ta ta ten ten din din raga ama lakpadagi makhoi ahumak khara kanna kanna sumangda har khita din tenta har khita din tenta thak thak nikle laikai misingna khanarami e makhoi gi mahairoi singa sibu onthokpani thawai onthokna yawkhreda ahing nongyai siphawbada pung aurairi male pungkhol du tabada yumbu pungtingba adu lichai paiduna chentorakle mahak pung thiliba makhoi ahumdu huranbani haiba khankhidre mahakpu usitaduna laknaribani ningi lona laklaga makhoi ahum adugi yanglenda lichaina santharami makhoi ahum adu pung hundoklamlaga amamba aduda maikai salai khangdena chenarami adubu yumbuna tandi tanarakhidre napangba santhi komda tasille khongtekpana chongtharaga lotkhiba mafam adu lukhak chagum haidokpham oiramle mitangbadi amangba komda puthabadagi makhong animak satkatpa ngamdana phana kuina leirami makhoi ahum chaina amadi akiba poklaba matam aduda lamlong mari phangba tamna laklammi makhoi ahumbu khadrakna ngairami mafam aduda makhoi phamba ngamdre loire loire namthibana sor phawbo honba ngamnadre khudakta turel tamna chattuna makhoi ahumbu matam changna irujahalami madu phawbada makhoidagi manam koktuna leiri khadrak mataw ahumgi apangba thawong aduda yamna sauninglami makhoibu khulgi khulakpagi ingkholda thadoktuna thamba iroi huralunaba thajilami sorot sorot haiba khonjel ama takhiba